Já, Óli, fjögur að tap í úrslitum Lengjubikarsins, hvernig fannst þér þessi leikur? Hann var framan af svona jafnvægi eða það einhvern veginn voru meira með boltann og svona voru að herja á okkur á þess kannski þegar með stór færi. 2-0 við minkum þetta og vorum kannski að fara að gera eitthvað fannst mér á þeim tímapunkti en svo fáum við þriðja og fjórða þegar við vorum farnir að taka sénsa þannig að svona heldum við kannski voru að það betri leiknum og úrslitið er sanngjörn en því voru eitt kannski stærri kannski eða við svona spilið lengstum. Vantaði náttúrulega marga öfluga menn í þitt lið. Var þetta eitthvað taktíkst þar sem að liðið mætast í fyrstu umferð eða voru þetta bara meiðsli? Jé, þetta voru svona smá nudd hér og þar og engin sinnsa teknik. Við spiluðum á mánudaginn fyrir norðan og það var rútuferð og það sat í mönnum. Það er engin ástæða til þess að lasta leikmönnum í leik hérna þegar það eru 10 dagar í Íslandi. Hvernig fannst þér svona sóknarleika að ganga? Nei, það er ekki gangað kannski nógu vel en hann hefur gengið vel í vettur og þó hann ekki gengið vel í kvöld og þá er allir tækið verið fyrir til laga hann. Leikvöndir voru að fá mest þessar fréttir og þú sérst að taka Norðurlandi í sumar, þannig að þetta hafði hægt í gráðum á það? Nei, það held ég ekki, það er á þriðjudaginn og svo bara æfing og við erum nú 6 leikina, þannig að við fyrir að kóla röddina í 6 leikja allan á og það hafði ekki verið minn sjö. Fyrsti leikur á Íslandsmóti á að fara fram á Kópavogsvelli, veistu ekki hvernig staðan er á vellinu? Það er töfra með þessi vinna þarna og verða búin að koma með toppstand fyrir fyrsta leik sem er ekki nokkur að hafa. Eins gott og hægt er að hafa það. Það eru auðvitað veður aðstæður sem gerir það að grasið er ekkert að vaxa þannig að ég bara mæti bara þann völl sem við erum látið að spila og lítið gras á hann og þá er það þannig að spilum ekki líka. Eru allir klárir, eða verða allir klárir í fyrsta leik hjá þér, þessi sem voru fjarrið góðu gamni í dag vegna smávægilega mestu? Ég vona það að veri sem flestir klárir og hefðu þeir spilað í kvöld og þá er líka mér á því að þeir væri klárir eftir viku verið minni. Þannig að við vonum að þeir náu sér af þessum smá skafengum sem eru.